Artık yeşillikler sararmaya başladı, düşüyor, görüyor musun? Bak bir şey kalmadı bak. Ağaçlar artık yarı yeşil yarı sarı. Görüyor musun? Sararmış, evet. Geçer, ölçenliğine bakma. O hayır, bu evinin şeyi çekiyor, boyutları çekiyor, hadi ara. İyi biliyorum kötü olmadığını. Hemen attı kendisini. Hadi. Bak tabela da var, görüyor musun? Bir gel beş yazıyor orada zaten. Şurada yukarıda. Tabelalar da yukarıya bak koymuşlar. Pembe ok var, nereye gideceğini gösteriyor. Pembe ok var, nereye gideceğini gösteriyor. Yürü. Şuraya maske lazım değil mi?